Đŏk tal dua hrơi rơma. Matthêô 21, črăn 33 truh 43, tŏ tui truh 45 truh 46. Anai tơlơi klă pơhmư̆ tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ƀing gih hmư̆ bĕ sa tơlơi pơhmutu dơ̆ng. Hmâo sa čô pô lŏn anŭn, ñu pla ha blah đang phŭn boh kơƀâo. Gơñu bư̆ pơga jum dar amăng lăm. Gơñu klơi anih juă boh kơƀâo hăng pơdơ̆ng ha boh kơnŭn wai. Gơñu jao brơi kơ ƀing apăn bruă. Laih anŭn gơñu nao pơ ataih. Lơ̆m jĕ mơyăn pĕ boh, gơñu pơđar ƀing ding kơna gơñu pơ ƀing apăn bruă, kiăng kơ tŭ boh čroh. Samơ̆ ƀing pô apăn bruă mă ƀing ding kơna, taih ha čô, pơdjai ha čô, glŏm boh pơtâo ha čô pơkŏn. Pô anŭn pơđar ƀing ding kơna pơkŏn lu hloh kơ ƀing mơ̆ng blung dơ̆ng. Samơ̆ ƀing apăn bruă ngă gơñu tui anŭn mơ̆n. Tuč rơnuč gơñu pơđar ană gơñu, lĕ rah gơñu amra đŭp huĭ kơ ană kâo. Samơ̆ lơ̆m ƀuh ană, ƀing apăn bruă lĕ tơdruă gơñu: Anai pô či djă kông ngăn tha, rai pơdjai ñu bĕ ta, hăng ta amra hmâo kông ngăn gơñu. Ƀing gơñu mă pô ană glŏm gah rơngiao đang hăng pơdjai hĭ. Lơ̆m anŭn pô đang rai, hơgĕt gơñu amra ngă kơ ƀing apăn bruă anŭn? Gơñu lĕ amra pơrăm ƀing mơnuih sat anŭn, jao pơ ƀing pơkŏn mă bruă. Ƀing pô mă ba glaĭ boh čroh gơñu djơ̆ mơyăn blan. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀing gih aka pơđŏk ƀơi hă amăng hră hiăp Adai: Boh pơtâo ƀing ngă sang glŏm lui, jing boh pơtâo phŭn. Anŭn yơh bruă Khua Adai, hling hlang biă mă ƀơi mơta ƀing ta. Yua anŭn Kâo laĭ kơ ƀing gih, amra mă đuaĭ dêh čar pơtao Adai mơ̆ng ƀing gih, hăng amra jao brơi kơ khul mơnuih ba glaĭ boh čroh. Hmư̆ dŭm tơlơi Yêsu Khua pơhmutu anŭn, ƀing khua duah hăng ƀing čơlah thâo krăn či laĭ kơ gơñu. Gơñu sem kiăng kơ mă gơñu, samơ̆ dŏ huĭ kơ ană plơi pla, yua dah ƀing ană plơi pla lăng gơñu kar hăng pô ba hiăp Adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Tui anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, yua kơ hiăp Ama Adai, hiăp Yêsu Khua, ñu kiăng kơ ñu pơhmutu hăng đang phŭn boh kơƀâo. Ñu či laĭ kơ ƀing apăn bruă, či laĭ ƀing apăn bruă, ñu či laĭ kơ ta yơh, ta yơh jing pô akŏ hăng amăng sang ta hăng ƀut plơi ta. Ñu kiăng kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Tui anŭn yơh ñu pơhmu hăng tơlơi boh čroh. Ñu kiăng kơ tŭ tơlơi boh čroh, kiăng kơ ta hmư̆ brơi tơlơi mơak klă adơi amai adơi ayŏng ta. Anŭn yơh mơ̆ yua kơ ƀing ta. Samơ̆ pô apăn bruă anai ñu jao ƀing pô apăn bruă, jing pô apăn bruă ñu mă bruă kơ ñu. Samơ̆ ñu lĕ ƀing ding kơna djơ̆ mơyăn boh, mă boh čroh, tiŏ tơ ƀing ding kơna kiăng kơ tŭ lĕ boh čroh. Samơ̆ ƀing apăn bruă ñu pơdjai hĭ ƀing ding kơna. Lơ̆m anŭn dơ̆ng, ñu pơđar dơ̆ng, tal dua dơ̆ng, ăt lu hloh kơ anŭn dơ̆ng, ăt ñu pơdjai hĭ mơ̆n ƀing apăn bruă. Tuč rơnuč ñu pơđar ană ñu, kiăng kơ huĭ kơ gơñu, samơ̆ kơ ană kâo, samơ̆ lơ̆m ƀuh ană ñu lĕ tơdruă kơ ñu. Anai pô či djă kông ngăn tha, rai pơdjai ñu bĕ ta, hăng ta hmâo kông ngăn kơ ñu. Ƀing gơñu amra pô ană glŏm pơ gah rơngiao đang hăng pơdjai hĭ. Lơ̆m anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ñu kiăng kơ ta jing akŏ laih, kiăng kơ ta tŭ hăng hiăp Khua Yang Adai, hăng pơhmư̆ brơi kơ adơi amai adơi ayŏng ta hăng tơlơi mơak klă bruă hiam Khua Yang Adai. Samơ̆ ƀing ta ngă hăng tơlơi sat răm. Tơlơi anŭn yơh ñu pơhmutu hăng đang boh kơƀâo kiăng kơ tŭ mă. Samơ̆ ngă ča hăng anŭn. Lơ̆m anŭn ñu kơ̆t ñu či ngă kơ pô ƀing apăn bruă, hlăng ñu pơrăm pơrai hăng mơnuih sat. Pơrăm pơrai mơnuih sat. Ñu mă glaĭ đuaĭ dêh čar pơtao Adai mơ̆ng pô anŭn. Lơ̆m anŭn ñu jao kơ ƀing pơkŏn ba glaĭ boh čroh gơñu djơ̆ mơyang blan. Anŭn yơh ñu či lĕ kơ ta, hăng kiăng kơ ta pơhmư̆ brơi kơ tơlơi ơi mơak klă adơi amai adơi ayŏng ta. Hăng ta ngă pă hiăp ôn trŭn hiăp mơda, yua kơ ta jing akŏ laih, jing ta tŭ pơñŭ laih mơ̆ng Khua Yang Adai, ta jing ană mă Adai yơh. Anŭn yơh ta kiăng ñu kiăng kơ ta pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă bruă Khua Yang Adai. Hăng adơi amai adơi ayŏng, hăng khul ƀut ta. Tui anŭn yơh ñu lĕ hăng tŭ glaĭ boh čroh gơñu. Yua lơ̆m ta ngă sat, ñu mă đuaĭ dêh čar pơtao Adai mơ̆ng ta, jing ta mơnuih kơ̆t ta jing, jing ta mơnuih jing hơ̆t pưt, jing ta pơthâo ta pô, pơthâo sang anŏ tơ̆ng tah. Yua kơ ñu mă đuaĭ laih dêh čar pơtao Adai. Ñu či lĕ ñu mă jua ñu mơ̆ng ta, ñu brơi ƀing pơkŏn. Ƀing pơkŏn anŭn ñu hmâo pran jua đaŏ gưt Khua Yang Adai, thâo khăp kơ adơi amai adơi ayŏng, thâo luă gŭ djŏp ƀơi lŏn tơnah. Tui anŭn yơh ñu jao kơ ƀing pơkŏn ñu mă tŭ glaĭ boh čroh gơñu. Ñu či lĕ kơ ta, kiăng kơ ta thâo pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, kiăng ta lui hăng tơlơi sat răm ta. Kiăng kơ skă mă tơlơi hiam ñu, ƀơi trŭn, ƀơi lŏn tơnah anai ñu dưm lui laih, amăng hơdôm hră, tơlơi kol kă brâo. Ƀing ta adơi amai adơi ayŏng, ta kiăng pơđŏk bĕ, kiăng pŏk bĕ hră hiăp anai, đah ta thâo brơi, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Anŭn yơh Khua Yang Adai ñu či lĕ kơ ta tŭ glaĭ boh čroh. Đah ñu dŏ amăng pran jua ta, dŏ amăng sang anŏ ta, wơ̆t khul ƀut ta. Tui anŭn yơh kâo leo či pơjưh kâo bơni pơpă Khua Yang Adai. Bơni kơ adơi amai adơi ayŏng hăng krăp hmư̆ tơlơi kâo ruă ruai hăng tơlơi mơak klă Khua Yang Adai ñu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Ta ngă tui wơ̆t đah mơjua Adai dŏ tơm ta nanao amăng pran jua ta hăng sang anŏ ta. Bơni Khua Yang.